Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Jwg wedi gomisiynu gan y gwleidydd John Jones o Ystrad yw'r gwrthrych sydd yn cynrychioli'r thema gwleidyddiaeth. Ceir tri jwg o'r fath yn Amgueddfa Caerfyrddin, un yn gyflawn a'r lleill wedi cracio a'i rhoi nôl at ei gilydd. Jwg etholiad ydyw, enghraifft cynnar o ddeunydd marchnata gyda phortread o'r dyn ei hun ar un ochr a slogan ar yr ochr arall. May the independence of Carmarthen never want a supporter, nor the wings of liberty ever lose a feather. Ganed John Jones yng Nghaerfyrddin yn 1777 yn fab I gyfreithiwr. Fe'i addysgwyd yng Ngholeg Eton a Rhydychen, cyn iddo ddychwelyd i'w filltir sgwâr. Fe'i etholwyd yn fair y dref yn 1859, cyn iddo guro William Paxton yn 1821 I ddod yn aelod seneddol Toriaidd dros ddalgylch Penfro. Fe droes I barti'r Whig yn 1824 gan lwyddo'n ddiwrthwynebiad yn 1826 ac 1830. Collodd ei gefnogaeth yn 1831 a gwelwyd derfysgoedd gwleidyddol wrth I aelodau'r enwog mob Caerfyrddin fygwth pobl rhag bleidleisio dros John Jones. Aeth mob Caerfyrddin yn wyllt drwy'r strydoedd gan rwystro'r bleidlais rhag ddigwydd, y tro cyntaf I hyn I ddigwydd erioed yng Nghymru. Anafwyd John Jones yn ei ben gan gerig y daflwyd ato. Pan gynhaliwyd yr etholiad am yr eildro y mis Awst 1831, Jones oedd yn llwyddiannus, ond iddo gael ei guro yn etholiad cyffredinol 1832. Marwodd yn 1842 yn ddyn poblogaidd unwaith eto yn ôl y sôn, gyda'r llys enw Jones yr Halen, oherwydd ei ymdrechion I wahardd y dreth Halen. Mae rhai yn tybio mai ar ôl John Jones Ystrad yr enwyd pentref Johnstown ar gyrion Caerfyrddin.